Pamiarsa, wénten sané unik ring rahina Kuningan. Umat Hindu sampun ngaturang bakti daweg galah semeng, mangdané sida puput sadurung galah 12 tengai. Galah inucap kapracaya pinaka galah sané becik antuk nunas wara nugraha, kaslametan miwah kasukertan ring jagaté. Budayawan I Gedé Anom Ranuara maosang, Kuningan pinaka galah puncak rasa angayu bagia sané kamargiang ritatkala Galungan. Warni kuning makacihna wara nugraha mangda kauripan setata kaican kasukertan. Manut dané, tradisi antuk ngaturang bakti sadurung galah 12 tengai taler madué samertinnyané, mawinan sunar ai kapracaya cihna kasukertan. Antuk punika, umat Hindu mangdané ngaturang bakti sadurung warni inucap ical. Tios madué samertin inucap, Anom Ranuara maosang, sunar ai ring galah semeng taler becik anggén angga sarira, mawinan ngwantu ngwentuk vitamin D. Pangweruhan inucap sané katami duké nguni tur dados silih tunggil dasar ngaturang pangubaktian ring Kuningan sadurung galah 12 tengai. Karena kalau kita mengacu pada pergerakan matahari dari baru terbit sampai jam 10 itu, warna sinar matahari itu adalah merah keemasan. Nah, jelas emas itu warnanya kuning, makanya tidak lewat dari jam 10 itu warna kuning dari sinar surya itu akan hilang. Nah, kalau kita melirik dari ilmu kesehatan, dari baru terbit sampai jam 10 itu sinar matahari itu yang memancarkan merah keemasan itu adalah sinar yang mengandung ultraviolet atau yang sering kita sebut dengan vitamin D. Nah, vitamin D ini adalah kesejahteraan untuk apa? Kesejahteraan untuk kulit. Makanya orang tua kita mendoktrin kita, nanti jangan sampai jam 10, lewat jam 10 mabanten nanti diambil oleh Dewa Berung. Nglintangin rahina Kuningan, umat Hindu nénten wantah ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah leluhur, nanging taler galah nunas pangrastiti antuk kasukertan miwah kaslametan sajeroning kauripan. Winata, Bali TV.